Hello everybody, bonjour à tous, c'est toujours Antoine. Et bien écoutez, I will speak in English just after French like all the time. Eh bien je suis dans l'aéroport d'Osaka, toujours au Japon. Il est exactement 16h56. Nous sommes le 11 mai et je viens de réussir mon premier avion stop. C'est-à-dire que j'ai juste demandé gentiment aux gens de participer pour mon ticket et avec seulement 3 personnes, j'ai pu obtenir mon ticket pour Hong Kong, c'est-à-dire que j'ai totalement réussi pour voilà, mon premier avion stop. Je suis plutôt satisfait. Donc je dors ici, je vais en profiter pour poster toutes mes vidéos et me mettre à jour un petit peu. Et demain je pars pour Hong Kong, messieurs dames, mon avion stop. Alors si vous voulez profiter, je vais me mettre à jour et je suis désolé parce que je suis très en retard pour bien des choses. Mais beaucoup de projets en tête et toujours un peu de folie comme on dit. Voilà, so meet and share, rencontre et partage. Merci à tous. Hi everybody, so now I will speak in English like all the time. So I am in the airport of Osaka in Japan and we are the 11th of May, sorry. It's 5 in the afternoon and I just success for my first plane hitchhike. It's just amazing. So I was just asking the people if they want to help me to get my free ticket to Hong Kong, and after only 3 people I can get my free ticket. So tomorrow I will leave and fly to Hong Kong by plane hitchhike. I mean, it's just super crazy, super crazy. I'm just super happy, and so tonight I will enjoy my night, have a rest. And for sure, I have to put many pictures and video because I'm quite late for everything. So I'm sorry because I'm late and I have to put pictures from different cities I already visited in Japan. So please enjoy. Thank you so much for your support, and you can be sure you will enjoy the rest of this trip. It's just amazing because we did it. We just success for the first plane hitchhike. So meet and share. Merci beaucoup.